Go mé géalta gur na nál, géalta Corcaigh na rinne agus hís leis, mu a tutha géirí an teirgid sin a chaithú tógra mór in Gaillimh. Tá airgid don fáinne na géalta éagsúla seo, agus ba ceart go mé an airgid sin car fáil a lear na bliana ná ag an tam seo. Ní dóilm ggóil sé sin fearailte agus rá na múr sibse a 10 mína, sin ceist agatsa, agus bhfuil tusa rá sa dal inniu. Ó seohamá, ó hennig tusis jamar ar staid na géalteachta, na bhfuil dulga sé ar bíartsa ó híomhgur na nálda, go bhfuil na dulga sé sin ar an aridhes. Ní léon sé sin le cíal a chorbaí. Cadímuid 350 míle den nil an dúna gáil an blian se caite, agus mar dúir bin rá 40 míle cadiad do na hián Gaillimh agus sílam go rá 200 míle cadiad na hián ar Corcaigh. Táid an féráilta trasna tíró híomh obair ar na nilán. Tá is ásta casú le grúpaí ó dúna gáil ach dí ról lánach agam ar de bóthraí. A freigar ar de bóthraí sa géalteacht. Agus ní leirgad a fána mar réon ó húnú an scéim sin thart a gábhfuil is a ní gábhfuil is a de. Cas mé héin agus an tara McHugh, agus an tara Ring, agus an tara Pascal Donoghue, rih chruinniú rialtas, beidir caiiciis trí seachtain ó hin ag phlé an rud seo, so phlé mo dé, ach tá i bhfad níos mó airgid ag an rinn forbairt túthaí agus pobl agus an rinn iompar dod bóthraí trasna na tíre agus tá mé sásta comhaibreú ló agus leat maidir leis na feibanna atá ar na bóthraí a gcuidóir nó aon áiteanna.